Welcome to my channel. Kali ini aku akan membuat slime dengan 4 bahan. Oke, bahan-bahan yang kalian perlukan adalah ini lampa final atau clear glue, air, ini air ya, slime ACT, dan baby oil. Dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Kita mulai aja ya, let's get started. Oke, pertama-tama kita masukin clear glue nya atau lem final. Kita masukin ke dalam wadah sini. Sudah ya. Setelah itu kita masukin air. Ini air ya. Airnya dibanyakin aja. Setelah itu kita aduk ya. Ini kurang clear glue. Kita aduk ya. Aduk sampai air sama lemnya tercampur. Dan sudah tercampur, kita masukin slime ACT nya. Ini slime activator ya. Masukin demi sedikit aja. Dan ini mulai menggumpal ya. Mulai menggumpal. Kalian bisa perhatikan. Masukin lagi slime ACT nya. Kita akan masukin slime. Dan ini menggumpal. Kalau masukin slime activatornya dikit-dikit aja. Mulai menggumpal. Dikit lagi. Udah. Oh, ini sudah mulai padat gitu ya. Sudah jadi. Kita tambahin dikit lagi, sedikit lagi ya, paling satu. Oke, kita aduk sampai dia sudah mulai menggumpal. Aku ngaduk ini lengket ya. Kalau lengket kalian beri baby oil, yang baby oil. Rental baby oilnya. Setelah itu kita mainin belum ya, aduk dulu. Sudah jadi. Guys, jadi guys, wow. Aku mau taruh ke bawah. Taruh ke bawah sini ya. Pastikan bersih ya. Kalau nggak bersih, ya aku mau putarin bawah deh.
Kalau masih lengket, beriin beberapa lagi. Setelah itu kita mainin deh, dan bunyinya tuh keras. Harus bisa dengar ya. Jadi deh slamnya. Dan ini kalian, ini masih lengket ya. Kalian sesuka kalian mau campurin pewarna ya. Aku mau warna putih aja, ini kayak clear banget gitu ya. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, share, bye bye.